Ndiri njira ya gukungwira thionku ntuku ya ruari, kirabu ya mubira ya Irunduni FC iunganitie muchetho jwa bongo kwa bongo iri njira ya kwinanira thigunku. Ni boritie youth bangi gukobia michetho, bakiuga ni njira injega kinya utethia mbeo mbithi kwebana na utumiri bwa ndawa cia mbogita. Kaitene ka kathionku. Na ni utika ndi na future ya uchethera waga, nkwenda at least na ni ndinganga mubira na kura yangi ya ukura, ugatwika at least nkumaga na rwana rwa runini rwikura, rutige rukugwatira timu ino Irunduni itwike ya Kenya, na Kenya itikae kugitukia bo igitukaga antu bakimirumanga. So, imunthi riri 25, ntugo kirua ya kura nguku na ara miji na ng'ombe na mburi, lakini imunthi tubangire tuye turage mubira wetu aga, nu tukaria na nontu nu turite. So far twathire twachinda 40,000 na twabangia o kaba kaba kairi cionthe, tukiambiria Academy Cup, twire Bakuya gu team up, they are not, yani, ti teaming up yonka, indi they are just a family. Nontu mwana umwe agatiegwe na gantu kanini, kinya ni uningwa ndi Sarah Mike ndi muturi. Ana baba bakara bakimontaga, bakegua, kinya nkaringa thimu ugu nkauga inkwenda muntu umwe, baya bonthe bakambira bantu. So, ni mbigagua ndi very proud of my sons, na baba bangi bari my brothers wogu, na nkona twina timu imbega ntura, na ntura ino ikaendelea with such like people, ukigua twi ntura yina igweta, na ukigua twi ntura igutamaniwa ikira muntu akaugaga, "Ingitirwe karobo nthi ngature bantu agu." Eringe Bomaka, menyani bomaka, nae muntu ntugu ya Christmas bwiyi kinya, ntugu ira Yesu aciarirwe. Na ara Judea ikwai na munene ungi etagwa Herode. Atendaa kwigua kaana gakaiji gauciarwa ntura iriku. Utiumba kwira muciari aurage kaana gake gakaiji kaa gaciaritwe kenda gwathana forever. Ti munthi Herode bambiria, Herode begagwa bariku. Ou bwana Herode Nkuru, pole sana, tutaendelea na kazi. Tuka support team. Tutaendelea na kazi ya kusupport hii team ya Irunduni FC forever. Na tutitiga, wana gwatisha, wana gwakara, tukendelea gusupport team cionthe cia Tharaka na twambiritie aga muji Irunduni. Paul Mugambi na kuruta wira enu. Uyu no wenu. Si ndio? Uyu no wenu. Ura ungi atonagwa, atikinya, atikwenda kwonekana ara antu bari. Lakini kwenda ukara kuria iguru ara. Uyu bumetwa au? Tutakumba kuruta mwiri mochari. Ta miiri ingi iraremerete Marimanti, twacheririe waiver. Ta mwana ungi wa kuuma kwa Njiko, aremere Marimanti, bairwa General Mchuka na bado, na atikubua na bill ni nene. Tugicheria waiver ira, ibura bari ana betu ba Tharaka. Ti mwanka egue bwigenie nwe. Muntu ukuuga na ata bai, uyu nwenu.